Keureubeuen meuripée-ripée, meunyoe tujoh droe tameuripée, tatarek péng, tabloe saboh leumo, jeuet syirkah. Di watée tawakilah bunoe secara kongsi, meunan jeuet lagée bunoe, tajok nan, geuniet, treuk ataupun taniet keudroe watée tajok. Masalah watée bloe meuripée-ripée hom lé. Meuripée-ripée, meuripée-ripée, watée bloe, watée lheueh tabloe treuk, beuna peumilék. Ureuëng ban tajok péng, watée geubloe, beugeuniet. Nyoe geubloe ngon péng nyang geutapeusapat nyan hana geutuka-tuka péng nyan, hana masalah lé ju. Nanti ka rhot keureubeuen nyan keu geutanyoe meutujoh laju. Tapi meunyoe geubloe ngon péng droe ataupun laén, payah geukasat keu geutanyoe tujoh teuh. Di tabloe ju leumo nyoe keu ureuëng nyoe tujoh. Tabloe leumo jéh keu ureuëng nyoe tujoh. Tabloe ureuëng jéh keu ureuëng nyoe tujoh. Jadi bak bloe ju kasat. Eunteuk deungon lheueh geubloe, berarti ka leumo nyan rhot keu ureuëng jéh, tinggai geuwakilah mantong. Nyan neusie ka leumo keu ureuëng jéh tujoh keuh. Neusie ka leumo keu ureuëng jéh tujoh keuh. Nah, nyan meuripée-ripée saboh leumo tujoh droe. Teuma meuripée-ripée saboh kaméng 40 droe aneuk SD, kiban cara? Nah, aneuk SD ka na cit jinoe peurintah ka keureubeuen. Gét, wahai lôn, gét. Peurintah keureubeuen keu aneuk SD nyan gét untuk mendidik isi keureubeuen bebok singoh. Nyoe keureubeuen pura-pura lé. Jadi keureubeuen cara isi aneuk miet sikula SD, keureubeuen meuripée-ripée aneuk miet sikula SD. Nyan neutarek péng sidroe ureuëng miseue 10 ribée ataupun 20 ribée sidroe. Na 100 droe 2 juta. Ha, ka meurumpok saboh kaméng. Nyan péng nyang neutarek nyan neupeugah kon keu keureubeuen, keu seudeukah keu guru. Seudeukah keu guru. Keumudian péng seudeukah guru nyan geubloe kaméng guru. Geusie keureubeuen geuniet pahala keu aneuk murit geuh, man 200 droe. Keureubeuen-keureubeuen gobnyan. Ha, tapi geutasyrik sawab bagi aneuk murit. Gobnyan ka na pahala, aneuk murit ka na pahala, pahala meusapat péng ka na lé that pahala. Nyan tu didik gobnyan jeuet. Kamoe pat kan? Seudeukah keu guru nyang tarek ilée. Soe keu pahala sikula buman ka soe jeuet. Nah, kamoe seudeukah keu dia. Gobnyan geubloe kaméng keudroe keu ngon seudeukah nyan. Keumudian geusie keureubeuen keudroe geuh cit. Tapi geumeudoa bak Allah, neupeutroh pahala nyoe keu aneuk murit lôn mandum, ya Allah. Beutôi-beutôi sapo. Tasyrik sawab boleh. Jadi kana kan? Ha, pendidikan kana. Jadi bèk peubateue laju kan? Ha. Analog, silakan. Nyang ka baca ayat nyoe. Ya, silakan bagi ruang. Kiban? Ibu guru. Nyang pahala doa keu ureueng nyan kan? Kata jalan kepala guru ya. Pokok jai kenderaan, ku jai that, mampai dah pakai depan kenderaan. Soe peugah lé keu bidi nyan mantu kenderaan ni. Peugah. Nyan peugah ira neupu. Si keureubeuen nyan mangat meumpok kenderaan, keu saboh kata keureubeuen nyan keupeue lé that kenderaan. Kenderaan. Ha, kan kenderaan mantong lé that pahala dua laén. Nyan pahala nyang ka tasyrik seb cit. Tapi tak perlu lagi nak bi kenderaan kadang, aneuk miet nyan gohlom isi keureubeuen kadang. Keuneuk bi lé Allah Taala kenderaan saboh bus sekolah ideh saboh. Ha? Ramai-ramai tu je cit. Bukan jeuet ngon Allah. Jadi, keu ibu guru geujok Innova, keu aneuk miet bui sekolah. Jadi, jih kenderaan khusus kan? Nampak tasyrik sawab ke? Meunyoe tasyrik sawab kan jeuet. Maksud Rasulullah kan keu mandum geutanyoe. Geusie dua boh kiban, saboh kiban keudroe, saboh kiban keu mandum geuda. Pokoknya tasyrik sawab. Nyan jeuet. Nyang bèk ka sah keureubeuen gojih na talab.